Aallakaatitsuarput toqqorsivitsinneersoq Aggu Lyngiugaluup oqariartuutai taalliaalu Karolina Plaatsuup 2011 aallakaatitassiaa. Atuakkiortup, taalliortup, politikerip ilinniartitsisup, ilinniartuutiminit ataqqisaasup Aggu Lyngiugaluup oqariartuutai taalliaalu. 1899-imi oktobarip 16-ianni Qeqertarsuatsiaani nukappiarannguamik inunngortoqarpoq. Sunaaffa kingorna Kalaallit Nunaannut sunniuteqarluartussamik. Taannalu ateqarpoq Augustinus Lynge. Siulequtsiussarpullu erinaq Nunaga A nunarsuup avannaani Aggu Lyngip taalliarpassuisa ilaata erinartaraa. Aggu Lynge ukioq taanna 60-iliiffissaraluarmini januaarip 30-ani umiarsuarmut Hans Hedtoftimut ilaalluni ajunaaqataavoq. Aggu Lynge kommunerådimut, landsrådimut qinigaalluni ilaasortaasarsimavoq. Aammalu inuit tatiginninnerannik tunngaveqartumik qinersinerunngitsumilluunniit toqqarneqarluni Folketingimi ilaasortaasimavoq. Atuakkiortuuvoq taalliortuulluni Siumullu takorluuillaqqissuuvoq. Nunasiaataaleruttornerup nalaani inuusuttuusimavoq. Taamani kalaallit tatisimaneqaleruttornerisa nalaanni eqqarsaatersuutigisarsimasai oqaatsillu atortarsimasaasa ersersippaat qanoq nunaminut asannissimatigisoq sorsuutiginnikkusussimatigisorlu. Aggu Lyngip ilisarnaatigaa inuusuttunik kaammattuerusussuseqarnini neriulluni nunap asasami inuisa siumukarusunnerat imminullu tatiginerat taamaaliornikkut allisarsinnaajumallugu. Inuusuttunullu pigitillugu atuakkiaqarpoq qulequtsikkaminik ukiut 300-unngornerat. Inuusuttunillumi ataqqinnittuusimanera nalitsinni aamma tusartarsimavarput. Tassami taamanikkut ilinniartuutigisimasaanik ataataqartuusugut immaqalu ilaat anaanaqartuusut taamanikkut inuusuttut akornanni Aggup qanoq ataqqineqarsimatiginera taakkununngalu qanoq maligassiuisimatiginera oqaluttuunneqartarnitsigut ersersinneqartarsimaqaaq. Aggu Lynge qununani sapiillunilu oqaatsit kimittuut eqqarsalersitsisullu atortarsimavai. Eqqarsartaasaalu siuarsimasimavoq pissutsillu taamani inuiaqatimi suli paasilluarsimanagilluunniit paasilersimanngisaat ilisimalersimavai. Inuiaqatimilu naammagittarpallaarnerat nerisakilaarnermut assersuullugu ilaatigut oqaatsit imaattut atorpai. Nerisakilaarnerlu tamanna inersimasunnguutaanavianngilaq kisianni inuarulliannguutaasinnaavoq. Atuakkiortoq Hans Anton Lynge aperaarput Aggu Lyngip atuakkiai politikkikkullu sunniutai naapertorlugit qanoq inuiaqatigiinnut sunniuteqarsimatiginersoq. Sunniutaa erseqqinnerpaat tassaanermi naalakkersuinikkut isummalik nutaanik saqqummiisarnera. Taannalu politikkikkut ineriartornerup erseqqinnerpaamik inerneratut oqaatigineqarsinnaavoq 1953-imi nunasiaajunnaarnerup nalimmassaasuata imaluunniit eqqussinissamut suliarinnittuusa ilagisimagaat. Taanna massakkut ilaasa iluarilluaraat, ilaasa iluarilluanngilaat. Tassa sunniineq taamaattoq sukkulluunniit ajoquseqarlunilu iluaquseqartarmat. Taamanikkut eqqarsaatersortarsimasorujussuaq atuakkiaani atuarneqarsinnaavoq. Kalaallit Nunaannilu najugallit ilinniagallit amerlanngikkallarmata Aggu taamanikkut inuusuttuuvoq. Eqqarsartaasaa naliminut naleqqiullugu allaanerussuteqannguatsiarpoq. Tassa ilimanarpoq ilinniartunngornermi kingorna siullermik ilinniarfissuarmi. Tassani isumassanik nutaanik tuniorarneqarsimasoq ilinniartitsisut aqqutigalugit. Taavalu aamma ilinniarfissuarmi soraarummeerluarnini peqqutigalugu Danmarkimi ilinniaqqippoq Jellingip seminariaani. Tassani 1923-miunnguatsiarpoq inerluni eqimallugu nunatsinnullu uterluni. Taavalu aamma ilinniarfissuarmi ilinniartitsisunngorluni. Taamaalilluni isumassarsiat nutaat pissarsiarisimasai tassaasimassapput immaqa Danmarkimi ilinniaqqinnermini ilaatigut pissarsiarisimasai. Soorlu atuakkiaa takorlooraanni ukiut 300-nngornerat 1931 saqqummersoq. Tassani atuakkap quppernerani siullerni atuarneqarsinnaavoq Kalaallit Nunaat takorlooraa ukiumi 2021-mi. Suli erfalasoqartoq qallunaat erfalasuanni. Aammalu aaqqissuunneqarnera qallunaat inuiaqatigiinnik aaqqissuusseriaasiannik tunngaveqartoq. Soorunami taamaakkaluarpoq suli. Kisiannili tamatuma aqqutaani suut pisussat soorunami siumut takorloorsinnaasimanngilaat. Aammalu eqqartorneqarnerini soorlu taamanikkut inuunermi pissutsinut uparuaanerusutut oqaatigineqarsinnaasoq. Naak takorluugaanni pingaarnerpaatut oqaatigineqarsinnaagunartoq qallunaallu kalaallillu suleqatigiillutik nuna manna ineriartortissagaat. Kisianni tassa atuakkiamili namminersornerulerneq aammalu namminersulerneq ukiuni makkunani atukkagut eqqaasimanngilaaluunniit soorunami qanoq pisussaqarumaarnera nalugamiuk taamanikkut. Taanna atuagaq siumut takorluukkersaarut ukiut 300-nngorneranni imalik. Tassa siunissaq takorloorpaa ullumikkullu nutaaliarpassuit takkunnikuupput mobilit qarasaasiat allallu. Tamakku eqqarsaatigalugit illit aamma tamakkuninnga eqqarsariallattarsimassaatit. Siunissarut takorlooruminaatsoq pingaartumik ilisimasornikkut angusat paasisallu tunngaviginiassagaanni. Taamaattumik atuakkiamini taakku takusimanngilaat, taamaallaat inuit raatioqarput isiginnaaruteqanngillat aammalu nutaaliarpassuarnik makkuninnga qarasaasianik ilaallu ilanngullugit tamakkuninnga qaatuusaqarsimarpasinngillat. Kisianni atuakkiaani tassani pingaarnerpaatut oqaatigineqarsinnaasoq tassaavoq atuakkap naalernerani ukiut 300-nngornerat nalliussillugu oqalugiaat. Tassani eqqartorpaa inuiaat kalaallit siuariartornerat marlunnik avinneqarsinnaasoq. Siullermik ukiut 2000 siulliit uninngaannarnerusutut piniarnermik inuussutissarsiutillit. Taavalu ukiut 2000 kingulliit soorlu aalisarnikkut savaateqarnikkullu ineriartornissaq tassani aallartinneqarsimasoq ukiut 1900 naalerneranni qallunaat kalaallillu suleqatigiinnerat tunngavigalugu. Tassanilu eqqartugai assigiinngitsut immaqa ullutsinni eqqartukkanut naleqqiunneqarsinnaapput. Tassa pingaartumik ullutsinni annilaangagisarput tassa tassanngaannarsuaq inuiappassuarnut tikinneqarsinnaanerput, suliffissanillu tamanit siuaraalluni pingaartumik aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu. Taamaattumik Aggu Lyngip takorluugaani suleqatigiilluarneq, kalaallillu qallunaallu Islandimiullu Savalimmiormiullu suleqatigiilluarnerat nunamillu matumannga siuarsaalernerat pingaartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni 1930-kkunni ngaanniit takorluukkat arlalitsigut ullumi pisunut equngassuteqarnerat aammalu uniagassaavoq. Taama siusissorujussuarmik 300, ukiut 300 takorloorniarsarisimavaa. Sunami taava anguniartutut issimagaa, sunaana oqariartuutigerusukkaa? Tassa inuiaat nutartertariaqalernerat taanna pingaarnerpaatut eqqarsaatigisimagaanni malunnarpoq. Soorlu atuakkiaani apeqqut siullerpaaq oqaatigigaanni tassaavoq inuit marluk imminnut oqaloqatigiittut, aappaata aappi aperaa imakutorusuppit? Ullumikkut imakut qanoq pingaaruteqarsimatiginerat iluamik takorloorsinnaajunnaarparput naak taamanikkut tassa qajaannarmik piniartarallaramik imakutornissamik pisariaqartitsinerat suli takussaalluaraluartoq, tassa qajartuataarlutik imakumik, imakunik, imakutorlutik tassa tupatorlutik pujortaatip imakuinik. Tassa ingerlaarusaartarnerat tassuuna takorlooruminarneruvoq ullumikkut taamaattoqanngimmat. Tassalu taanna nassarpiaavoq inuiaat pissuseqaat qimallugit nutaamik. Taava imakutorusunngimmat sikaassaanut tunivaa. Kisiannili taamaakkaluartoq ullumikkut oqallinneq tassuuna naleqqiutissagaanni tassaavoq pujortartartut nungusartariaqarput. Aggup tamanna soorunami siumut isigisinnaannginnamiuk taama eqqartunngilaa. Tassa pujortarneq tassaammat tassaatikkamiuk ilaatigut inuit pigissaarnerannut takussutissat ilaat. Soorlu uani eqqartorneqarpoq savaatilissuaq aamma aalisartorsuaq. Tassa inuiaat ingerlanneqarneranni inuussutissarsiutit allanngussappata piniartuunerlu qimallugu. Tassa periarfissat taakkuummata taamanikkut pilersinneqartut. Taakkualu siunissarsaarnissamut tunngaviunissaat takorluugaanni pingaarnerpaanut ilaavoq. Uanga paasinninnera naapertorlugu soorunami. Aggu pillugu atuakkiaq suli maannamut saqqumminngilaq nassuiaasoq qanoq isumaqarneranik, qanoq anguniagaqarneranik, aammalu angusaasa qanoq kinguneqarsimanerannik. Taanna kiattoruna atuakkiaaniaraliuk. Atuagaq Aggu Lynge suliai Katersat Atuakkiorfiup aprilimi 2000-imi atuakkatut saqqummiuppaa. Tassanilu Aggup 1934-mi inuusuttut arnallu iluaqutaanerusinnaanerannik kaammattorniarlugit allagarisimasaa tigulaariffigaarput. Ullut inuuffigisatta piumaffigaatigut siornarnit annerusumik ukiuni makkunani oqaasinnaarilerparput. Ilumullu taamaappoq. Silarsuarmioqatigut tamarmik siorngeqqaputtuinnaallutik siumukarput. Siumukarput qallunaaginnaanngitsut allaat. Kisianni inuiaat allat tamakkerlutik. Qangaannannguaq uatsitut kinguarsimatigigalutillu uatsitut imminut suusuginngitsigigaluartut ilanngullutik nangagassaajunnaartumik siumut aallarput. Soormi uagut aamma taama neriuuteqassannginnerpugut? Sooq uagut aamma isumaqartuinnannginnerpugut uagut aamma taakkunatut pisinnaasugut? Sooq qangatut isumaqartuinnassanerpugut qallunaat kisiisa naalagassaralugit? Taakku kisimik silatuusut, taakkualu kisimik iluamik nunarput ingerlatissinnaagaat. Sooq qangatut isumaqassanerpugut assagut paarlallugit qangatut taakkua iluarsaassilluarnissarsuat utaqqiinnassagipput? Namminerlu isumaliorniarusaarnata nunatsinni pissutsit qanoq qanorlu ikkunik pitsaanerussanersoq. Assersuutissatsinnik tikkuagaqariarta. Suna pillugu qangatut isumaliortuassaagut arnap inuusuttup angusinnaasaa annertassaasoq aappanissalluni, aappanilluassalluni, aappanissinnaanngikkunilu qallunaanut kiffanngussalluni? Inuianni allani arnat maannakkut pissuseriligaat qiviariartigu. Anguniagaa tassa qangatut nikagisaanertik angutinit ammut isigisaanertik piiarniarlugu. Takutinniarlugu namminneq aamma taakkutut angusaqarsinnaagamik nunaminnillu ataqqinaatissiuisinnaagamik. Nuliaanissaq uinilluarnissaq uniffigiinnarumanngilaat, kisianni amerlaqaat sumik suliffimmik angisuumik allaat siulersugaqartut siornagut angutinut kisianni sapinngitsorisaasumik. Sooq nunatsinni aamma pingaartumik niuertoqarfinni taama immikkut inuutissarsiuteqarneq aallarnerneqariartussanngila? Arnat kalaaliusut qallunaani kiffaaneq anguniagassat annerpaartaatut eqqarsaatiginnagu angujartorniassavaat. Nammineq imminut ikiorluni sumilluunniit inuutissarsiuteqalerneq, mersortartuuneq errorsisartuuneq laajaaginnarluni 1 krone 50 ørerusannguaq qassiitigut arnanut naleqquppallaanngitsumik assoruuruloorluni aatsaat pisariaqartartoq sinnertalissagaluarpaat. Imminnullu naalagaralutik sulillutik. Iffiaq Qaqortumik kaaginillu nioqquteqarneq. Iganermik sunillu arnat suliassaanik ilinniartitsisuuneq, meeqqanik ilinniartitsisuuneq, napparsimavinnik paarsisuuneq allarpassuillu. Taavali kalaallit inuusuttut taama angusaqariartussagaluarpata aamma kalaaleqataasut taakkua tungaannut pissusissaqarput. Pissusissaa tassa kalaaleqatinnguatik taakku sumilluunniit ooqattaarinialersut tapersersussallugit tatigissallugillu. Ilumullu tamatumunnga piginnaaneqarnerat upperissallugu. Quiassuarnagit, qularfiginagit, oqaluffiginagit aallarnerniagaa taama nunatsinni atorfissaqannginnerarlugu. Suna aallaqqaataasoq tamarmi ajornartuusoq. Inuusuttortagullu taama aallarniiniartussat ajornartorsiorumaarput, kalaaleqatiminnik immissut atorfeqarsimasunik ajoqersortissaqaratillu ikiortissaqannginnamik. Inuusuttut amerlaqaat inuusunnerminni sumik aallarniiniarumallutik pilerisimasut. Ooqattaariniarsimasullu. Qassiuppat Danmarkimiissimasut tappavani takusatik maanissaaq ilaarneqariartoqqullugit suliumallutik ooqattaariniartarsimagaluartut kisianni maangaannartarsimasut. Aallussisorujussuullutik aallartikkaangamik ukiut arlerianngitsut qasukkaleraraat unittoorlutillu. Qallunaanit tikkuarneqariaannanngorlutik ima oqaatigineqarlutik: Tassa kalaallit taamaapput, namminneq ingerlassisinnaanngillat. Sunalu tamatumunnga pissutaasarsimava? Qassiitigut imaattannginnerluni qassiinik kalaaleqataat peqataasarsimammata inuusuttut taakkua nakkartitaanerannut. Ilumullu ataasiunngillat inuusuttut uagut nammineq peqataalluta ajorsartitaatissimasagut. Tassa paasinnginnatsigit, akornusersoratsigit, tatiginninnermillu saqqummersitsivigisinnaannginnatsigit. Tamatumanilu uggornartoq annerusoq aana: Tamatumuuna uagut nammineq ajoqusersimagatta uagut inuiaqatigiiusugut kalaallit siumukalertornissaraluarput akornusertarsimagatsigu. Uagut ajoqutigiinnarparput nunatsinni inuusuttortatta pitsaanerusut suliassartik artulertarsimammatigik. Ikiorniarsimanngilagut, tapersersorniarsimanngilagut, taavalu nikallorsimapput uniinnarlutillu. Naammassisinnaasaraluit uatsinnut iluaqutaasussat maangaannarput. Qangaaniilli ilisimavarput piniartunngorniat kajumissaartarlugillu nersortarsimanngikkutsigit piniartorsuanngornavianngitsut. Taamatut inuusuttut uatsinniit aqqutissiuiniartut ikiunngikkutsigit siunissamut qaamanerusumut aqqutissiuunnavianngilaatigut. Isiginiaqinatigu inuusuttoq piginnaassutsimigut sulinermigullu nuiartortoq eqqarlerineripput. Isiginiarpallaaqinatigu inuusuttorpallallutik ilaanni uatsinnut oqarissaakujullutillu tusarninngitsuliorsinnaappata. Inuusuttut tamattami kukkusarput, kukkussallutillu eqqortoq nanisinnagu. Eqqaamaniartigulu manna: Taakku ajorsarpata uaguttaaq ajorsassaagut, taakkulu ajugaappata uaguttaaq ajugaassaagut. Inuusuttut taakkua aqqutissiuussassaraatigut, kisianni taamaaliorsinnaaqqullugit aamma uatsinnit inuiaqataasunit piumasaqarput. Tassa tatigissagivut qallunaatut angusaqarsinnaasut, ikiussagivut tapersersorlugillu. Aatsaat tamatumuuna suliassat uagut nammineq taakkununnga suliareqqusagut artorunnaassavaat. Nikalluutigeqinatigit ataasiarlutik kukkugaluarpata, nikalluutigeqinatigit suli aamma kukkoqqikkaluarpata. Ajorsassanngillat, ajugaassapput, namminneq pillutik uagullu pilluta, uagullu inuiaqataasugut illersussavagut. Ajugaassapput. Taama Aggup 1934-mi allagaa tigulaariffigaarput inuusuttullu pillugit kaammattuerusunnera anersaanissimaartarneralu taalliaatigut erinniaatigullu aamma tusartarparput. Taalliaasa ilagaat Qaa inuusuttugut erinarsorlata. Ejnar Heilmannip aammalu Jørgen Fleischerip Aggu Lynge ilinniartitsisorisimavaat. Ilinniartitsisoralugu nuannersuuvoq. Kisianni aamma kisiannertaqarpoq tassa angut sulisorsuugami taavalu taamanikkut angutit ilinniarluarsimasut nunatsinni amigaattaammata atorfissaqartinneqarnermik naalakkersuinermullu akuliulluni qimakattaringaatsiartarpaatigut tamannalu immaqa uagutsinnut iluaqutaavallaanngitsutut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni atuartitsinera pissarsivigilluarsimavarput. Tassaana ataatagigaluaralu Christoffer Heilmann atuaqatigiissimasut. Uanga 1931 inunngorpunga, taassuma siuninnguatigut illuliorsimapput Nuup taamanikkut kujataatungaani taasinnaasatsinnik. Tamatuma nalaani Nuuk inukitsunnguusimavoq, immaqa allaat 500-600 missaannaani inoqarluni. Taavalu illuliorfigisimavaat Nuup kujataatungaani taasinnaasarput Narsarsuarmi massakkut taasartakkatta Blok 1-iminngaanniit 10 tungaanut avannaatungaani aggukkut illuliorsimapput. Uagullu illuata eqqannguani aamma illutaarsimavugut, tassa aamma 30 sanianiussagunarput. Tassa immaqa 30-50 meter eqqaannaani immitsinnut ungasissuseqarpugut. Taamaalilluta aggukkut meeraanitsinni iserfigisarlugillu meeraalu ikinngutigalugit nuannersumik eqqaamioqatigiissimavugut. Massakkut taakku illut tamarmik piiartiterput Nuuk allanngoqigami. Tassa massakkut Katuap eqqannguani illorsuarujussuaq aamma sananeqarpoq, aallartippaat ingerlatilertoqigaat ippassakkut malugaara. Assut inuppalaarpoq nuannersorujussuuvoq aggu. Tassa aallaaniarmatuugami ullaalaannguaq aallaaniarluni aallartarpoq. Taavalu atuartitsileraangami assut oornartarami. Taava najangarujussuariarluni taama oqartarpoq: Aa, unnuaraasiit. Taava aggup pissusia taamaappoq. Uagut nalimisut pivaatigut ila, taava ikinngutigaatigut nuannersorujussuuvoq inuk aggu assut oqaluttuassartaraluaqaaq, kisianni tassa nuannersunik eqqaamasaqarfigaarput ilinniartittarisimasaat uagut. 40 naajartulerneranni ilinniartuaranngorpugut. Karlina illit ataatagigaluannguit Niels Platou ilagalugu efterskolemut atuariartoqaagut. Eqqaamasama ilagaat imaattoq. Tassa ilinniartuaranngoratta alutoreqigatsigu assut pissangalluta. Tiimi siulleq aggumoortussaassalluta. Isertoq tassalu pisorpallaasarsuaq kisimivoq nikuitsiteratta taamanikkut. Ilinniartitsisut iseraangat nikuittarami ataqqinniarlutik. Massakkut taamaannginnguatsiartaqaat. Taavalu ingikkatta suna suna nipinnguassaa. Tassani allattaavini allattuilaariarlugit atigullu taagorlugit. Aamma oqaasia eqqaasarpaa quigalugu. Nipaqanngingaaratta naalangaarattalu immaqa. Taama piummatigut. Soorlumi aasiit taama naalatsigiinnassallugu. Atuarfigalugu nuannerpoq. Aamma angusaqartitsiniarluartarpoq. Atuartitsissutissaminut aamma atuartitsissutigiuaramigit akunnattuunngivilluni nuannersumik atuartittarpaatigut. Soorlu uumasunut tunngasut nuannarivippai. Tassalu isumaqarpunga aggup pingaartumik nakutigisaasa ilagigaat imaattut. John Mølleriugaluup imaattut timmissanik immigarpassui. Ollendorff, naalagarsuugaluup Knud Ollendorff ilinniarfissuarmut tunissutigisimagasai. Immerneri torrallataasut kusanartut paarilluarneqartullu. Tassa taakkua ilinniarfissuit ikuallakkaluaqigami, ikuallakkaluarmat ilaatigut ajoquserneqartut. Eqqaamavara ikuallaleraluallarmat aggu aamma takkuttunik ilaasoq. Taava aamma puigukkiuppara imaattoq. Ikuallavissarnissarsuaq ernumanarsivikkaluarami. Qulliit kuuttut tassa ilinniarfissuaq nalunarani Asallugulu erligigaa pisimasunillu immaqa eqqaasassaqarsimaqisoq. Atuarfigitillugu sukannisarneranik eqqaamasaqanngilaq aamma meeraagallaratta tallimat. Naalanngitsut ilaanni aamma navipassissinnaasarpai soorlu immaqa orneriarlugit tulliusugut nujaasigut noqillatsialaarlugit tassa imanut isattaanerit allallu atorneq ajorpai. Nuannersunik oqariartaaseqartarpoq soorlu eqqoriaallutik, nappaariarlutik eqqoriaallutik oqartut appiussinnaasarpai. Eqqoriaasoq kukkugajoqaaq. Tassa taamatut oqaannarluni. Imaluunniit aamma qanittukkut oqaatigitsiarpara aperiinnariarammi oqariartaasiisa ila oqaatsit allanngortitsilaartaramigit. Tupinnaqaaq, tupinnaannarani tuperujussuarnaqaaq. Soorlu taamatut allanngortiallattarlugit. Aggu Lynge kalaallit inuusuttortaanik ikiuiniarluni aviisinut allaaqartuartarsimavoq. Aammalu peqatigiiffiliorpoq taaguutilimmik Nunatta Qitornai. Taamaalimmat oqartussat ingasappallaarsoриlerpaat pinngitsaaliissummillu Aggu Lynge Aasiannut nuutitaavoq. Taamanikkut Jørgen Fleischer 20-t missaanni ukioqartoq ima oqaluttuarpoq. Taanna aqqa Nunatta Qitornai nuannarinngikkaluarpaa kisianni Kaatimi ateqarpoq taanna taama inuusoqaterpoq Nuummiu. Taassuma siunnersuutaa. Taava tassa kisianni amerlanerusut taanna siunnersuut iluarimmassuk tassa taamaalilluni Nunatta Qitornaanut taaguuteqalerpoq. Taavalu tassa Aggu ataatsimiititsisarpoq taamani meeqqat atuarfiata qaliani suli taanna atuartoq illu. Tassa taamani tassa Nunatta Qitornai ataatsimiittarpoq tassani nuannersorujussuarmik naapisimaartarpagut tassani. Tassa taava kingorna tamakku oqartussat tamanna maluginialersimavaat. Taava susoqarpa? Taava imannak pisoqarpoq. Taava inuit ataatsimiititsisoqarpoq. Imaattoq Tuppia Josefsenimik ateqarpoq. Kammalaaterput. Tassa taassuma sulissutigiinnarneratigut Aggup uninngaannarnissaa Nuummi. Nuummiunut ataatsimiititsissutigineqarpoq. Uagullu Fuglsangit taamani siulittaasutta seminariami inerterpaatigut ataatsimikkiartunut peqataaqqunata. Taava tassa uagut taamani illumi ittuusugut qaaqqusaavugut uangalu Thorvald Simonsenilu Karl Egedelu. Taava tassa oqarpoq Karl Egede taanna siulersortigigatsigu, taanna oqarpoq: Uagut nammineq aalajangissagipput qanoq piniarnerput. Taavalu Fuglsang oqarpoq: Inersimasuugassi nammineq akisussaaffigisarasi qanoq iliornersi. Taavalu ataatsimiinnerup kingornatigut tassa assorsuaq perulluliortuarpoq taamani. Ataatsimiinneq taanna qallunaat nuannarinngalluinnaqqissaarpaat uagullu naalanngisaarluta ataatsimikkiarsimasugut qaaqquneqarpugut siulittaasumut. Taavalu siulittaasup oqarfigaatigut qinigassippaatigut: Utoqqatsissaasi imaluunniit seminariaq qimassavarsi. Taavalu tassa ilinniartitsisut katersuussimaneranni isertussanngorpugut utoqqatsissalluta imaluunniit utoqqatsissanata. Taavalu taakkua marluullutik iserput Karl Egedelu Thorvald Simonsenilu. Taavalu taakkua tassa aalajangerluinnarsimapput utoqqatserniaratik. Uangalu Karl Egede oqarfigaanga: Kikinnguaq, illit sanngiittuuvutit timikkut, allamut atorsinnaanngilatit taamaallaat pappialarsornermut, illit utoqqatsissavat pinngitsoornak. Tassa pinngitsaatugaanga. Taavalu uanga iserpunga kingulliullunga taakkua ilakkanereersut. Iseraama tassa assut pissangarrat nalunanngilaq, pingaartumik kalaallit ilinniartitsisut taakku pissangarrattorujussuit isikkuit. Taava tassani nangaasunngormik utoqqatserpunga taamaalillungalu uanga tassa soraartaanngilanga, seminariaq qimanngilara. Taava tassa soraarummernissatsinnut ukioq ataasiinnanngortoq taakkua Karl Egede aammalu Thorvald Simonsen taakkua seminariaminngaanniit aallarput qimagupput. Taavalu seminariaq Ima taakku ilinniartunut ila qimakkamik allatut ajornartumik Nuummiunut ilisimavissarsiortariaqarput angerlarnissami tungaanut, taamanikkummi aqqutit qaqutigoortumik ajornakusoortorujussuummata ila. Taava upernassakkut taama pisoqarpoq. Taamani qassit missaanni ukioqarpisi? Tassa taamani uanga, tassa tamatta 20 missaanni ukioqarpugut taamanikkut. Aggumi taava qanoq pineqarpa? Taava Aggu tassa nuutitaavoq Aasiannut. Aasiannut ilinniartitsisunngorpoq efterskolemut. Taavalu tassa nakkaatsitsinertut isigaarpugut una seminariami ilinniartitsisuummat ila. Taava seminariami soorunami qaffasinnerummata efterskoleminngaanniit ila. Tamanna inuusuttuusunut ilissinnut taamatut pisoqarsimanera qanoq eqqarsalersitsiva taamanikkut? Qanoq? Qanoq eqqarsaatissiiva? Suu. Tassa eqqarsaatissiivoq imannak taamanikkut qallunaat oqartussaanerat annertoorujorujussuuvoq, kalaallitillu naqisimaneqarput, tassa taava paasisarput taannaavoq. Nalitsinni maanna taannarineqartarpoq inuit imminnut inuttut qiviarlutik pisarnissaat. Tamatumalu atugaajartornera malunnarsiartorluni. 1945-mili Aggu Lynge tamatuminnga ilisimasaqareerpoq, taqqissuumi perorsaaneq pillugu allagaa imaattoq tigulaariffigaarput. Ilaannikkut appisaluussineq atorniarneqarpallaartannginnerpa qiimmassaanerlu kajumissaarineq kalaallip ajunngitsortaanik tikkuaaneq puigorneqarpallaartarluni. Siuaasavut ataqqinartut taakkualu pigisaat itsarnitsat qajaq umiaq taannarineqartaraluaqaat nersorneqaqalutillu. Kalaalerli nalitsinni inuusoq qitsaarneqartarluni. Imaattannginnerpa ilaanni kajungerineqarpallaartartoq oqaatsitigut naqitikkatigullu eqiasunneq katersiumannginneq allallu ippinnartut kisimik assuarineqarnissaat itinerusumik eqqarsaatiginngivillugu sooq inuit taamaattarnersut. Isumaliortaasermi manna nunatsinni pigineqarpallaannginnguatsiarpoq. Inuit ima imalu pissuseqaraangata tamatumunnga pissutsit taamaalersitsisut pisuugajuttarput. Assuarisinnaanngilagut immitsinnut assuarinata. Allanngortikkumagaannilu taamaannerannut pissutaasut allanngortiterniartariaqarput. Eqqarsartaaseq taamaattoq soorunami pasinapilussinnaagaluarpoq nunap nammineq ernerisa ilaannit oqaatigineqartilluni. Pasinerlunneqarsinnaavoq utoqqatsissutissarsiornertut. Isumaqarpungali eqqarsartaaseq taamaattoq ilumoornerusoralugu isumalluarnartoqarnerusoralugulu. Tamatumuuna inuit isumalluarnartoqanngivissutut isigisariaaruttarput perorsarniakkat neriuffiginarnerulerlutik naak ajornakusoorluinnartutut ikkaluarunilluunniit. Perorsaasullu tamanit annerusumik annaasariaqanngisaa tassa meeqqap siumukarsinnaanissaanik isumalluarneq. Naak meeraq taanna ajornavissuusaraluarpalluunniit puigussanngilarpummi atukkat qalliusut timikkut ittuinnaagaluit allaat inummut sunniisimanerata angisassusia. Atugarliorpallaarnerup inuuniarnerullu ajornakusuussusiata piukkunnaraluartut qumartissinnaammagit. Atukkallu pitsaasut pissaqarluarnerup inuit siuarsarsinnaasarmagit. Inuunermi atukkat timikkut ittut tassaagajuttarput inunnik inuiannillu ima imalu ilersitsisut. Taavali allakkatigut oqaatsitigullu akornutaasut pingaarnerpaartaattut taagorneqartarpoq qaammarsagaanerup amigarpallaarnera imaluunniit kingusippallaarnera. Soorlu kalaallit katersiumalluanngitsutut oqaatigineqartarmata tamanna allatut isumaqarfigineq ajornarpoq siumut avammut isigisinnaassusiata killingat ima qanitsigisoq ullut qaninnerusut qaangersimanagit. Taamaassimassagunili allatut oqaatigineq ajornarpoq tarnikkut angusimasaq annikitsuinnannguusimassasoq. Tamannami miserratigisinnaagaluarparput meeqqat atuarfiisa pitsaanerulernerat ilisimasassallu allatigut pineqarsinnaasut annerulersimanerat tikkuarlugu oqarlutalu kalaallit tamangajammik allassinnaallutillu atuarsinnaasut tamakkulu siumukarnerusut. Tassaana ilaanni pingaartumik upernariartortillugu ullaalaarakkasik suli atuarneq aallartinngitsoq imaattortartoq. Piniariartartoq. Itiaarluni. Taavalu inortuinnani aamma aggeqqittarluni pingaartumik immaqa arfineq-pingasunarpiaq atuartitsisussaanngeriarluni silagitsillugulu. Pinialunniarneq nuannarisaqartugami aallartarpoq. Taamanikkut aquuteralaat sinnattuunngikkallarmata umiaasarakullu ipuinnarisat angallatigalugit piniartarpoq. Immaqa miterniarluni imaluunniit immaqa aamma ilaanni periarfissaqarpat appannialaarsinnaavoq. Kisianni appat tamakkua avataaniinnerusaramik. Taava miterniarneq imaluunniit taateraarniarneq taateraatikeralarnerani atortarpaa. Aggu qaqutigoortumik inuppalaarlunilu aamma kisianni ilinniartaminut qanittorujussuulluni aammalu aggu piginnaassilerujorujussuugami ila imaattoq soorlu naturhistoriamut tunngasumik ilinniartitsigaarput pinngortitanut tunngasunik. Taanna piginnaassaqarfigisorujussuuaa aamma aggu taalliortuuvoq qaqutigoortumik taalliullaqqissoq inuk. Tassa aggu piginnaassilerujussuuvoq assigiinngitsutigut. Aggu Lyngip allaaserisaasa ilagaat nukappiaqqat taakkulu ataataasa aammalu pinngortitap anersaakkut nukittorsaatitut aallerfigineqarsinnaanera pillugu allaaserisaasa ilaat imaattoq tigulaariffigaarputtaaq. Nukappiaqqat atorfeqassagaluarpataluunniit qangatut pinialunnermut aallaammillu atuinermut sungiusarneqartuarlit. Nunatta annersaa nunatamigut annertunerusumik iluanaarniarfissaqanngilaq. Siunissami qangatut imarsuaq isumalluutitta annersariuassavaat. Nunarput karreqanngilaq paarnalinnillu orpeqarani. Kisianni nujuartanik uumasoqarpoq uumasoqartuarallassallunilu. Piffissaqarfikkullu aallartarnerup ilaani navianartorsiornarlunilu ilungersuanartaraluartup inuuneq nuannersisittarpaa inuussutissanillu peqqinnartunik ilagisannguanut tunisisinnaasarluni. Taamatullu nukappiaraq maattuunngorsartarpaa timaa nukittorsarlugu, sapiillisarlugu, piumassusialu sakkortusartarlugu. Kiisalu pinngortitarsuaq angalaffigitillugu isit alianaassusianut ammarneqartarput nunatsinnullu asanninnerput tassuunakkut allisarneqartarluni. Nukappiaqqamut pinialunneq tassaavoq Kalaallit Nunaanni inuunermut ilinniarfik. Ilinniarfillu taanna atuarfimmi ilinniarnertut pisariaqartigaaq inuit amerlanersaannut pisariaqarnerulluni allaat. Ataatap erni tassuunakkut tasiorniaruniuk suliaqarpoq nammineq ilaquttamilu utoqqalinerminni iluaqutissaannarinngisaminik nukappiaqqalluunniit kutsisinneqarani angutitut perorluartup iluaqutissaannarinngisaanik. Inuiaqatiminulli nunatsinnullu tunngasumik mikisunnguit nikanartunnguillu aqqutigalugit angisuut anguneqarsinnaasarmata. Atuartitsisarninni atuartitsissutigisai aamma eqqaasarpakka iluaqutigisarlugillu. Tassa ilinniagassat tungaannaasigunngitsut aamma inuttut inussiarnissusiatigut aamma kukkuallaassanngilanga asannittumik pinnittarneratigut sunnersimaneqarlunga oqarsinnaavunga, oqarsinnaasoraanga. Aamma ikinngutinnersumik nuannersumik ilinniartitsinini ingerlattaramiuk. Immaqa eqqaatsiarsinnaavugut taamanikkut filmeqanngikkallarmat aamma suliniutaasa ilagisarsimavai soorlu isiginnaartitsisitsineq. Taamani Nuuk katersortarfeqanngilaq, eqaarsaarfillu suli massakkut napasoq. Aamma isiginnaartitsisarfittut taamanikkut atorneqartarsimavoq. Atuartitanilu arlaleriarluni soorlu Heibergip isiginnaartitsissusiai kalaallisuunngortillugit tamakkua isiginnaartitsissutigitillugit Nuummiut alutorsartittarsimavai. Aamma immaqa eqqaatsiarneqarsinnaavoq. Meeraallunili ataatani pattagiartarmat pattanneq ilikkarsimavaa. Nipilersornermillu taamaalilluni soqutigisaqartuusimalluni, soqutigisaqalersimalluni. Organikkut ilinniartitsisoqatigisani taamanikkut aamma nipilersornermik ilinniarfigereerlugit ilaatigullu agiartuusarluni Nuummiut alutorsartillugit eqaarsaarfimmi nipilersorfigisarsimavaat. Qaammarsaaniarnera tamatumuuna aamma immikkoortortaqartutut oqaatigisinnaavarput nipilersorneq nuannarisiarisarisimavaa taavalu pingaartumik Agiaq agissarissunngorsimalluni. Ilaatigut Peter Rossingiugaluaq palasi imaattoq taanna agissarissorsuummat agissamik ilinniarfigisimasaasa ilagisimagunarpaat. 1940-mi Aggu Lynge kalaallit akutanngoriartornerat pillugu imaattumik allappoq: Inuiaavugut akuttat, raasiuvugut nutaaq, kalaallit qallunaallu kattunnerannit pinngortut. Kalaallit eskimuut siuaasatsitut mininngeqaakka, Rinckilullu tulluusimaarutigaara taakkuninnga siuaasaqarnera. Kisianni ersersinniarpaa tamanna illuatungaannaammat, oqaatsikkalu makku aalajangiuppakka. Kukkunerulluinnarpoq eskimuut pii kisiisa siuaasatta piinik taagussallugit. Tamanna imminut salloqittarneruvoq. Uanga aamma kalaallimik taajumavunga, kisianni oqaaseq taanna maanna atorneqarneratut isumaqartikkumanngilara, kalaaleq eskimuinnarmik siuaasaqartoq, kisianni imatut: Kalaallit Nunaammiu, inuk kalaallit qallunaallu kattunnerannit pinngortoq. Tassami kikkuugaluaruttaluunniit eskimuut aaginnaanik aaqarsimagutta imaluunniit kuartia affaaluunniit tamarluinnangajammiluunniit danskiusimappat tamatta kalaaliuvugut ataasiuvugut. Qallunaajunngilagit kisianni aamma eskimuujunngilagut, oqaatsip isumaanik nutaamik kalaaliuvugut. Uagut piumassuserinngisatsinnik akutanngorsimavugut akutanngoriartuinnassallutalu. Inngimmut tukkartuineq sapissaagut, ajornaqaaq uagut silarsuarmut naalagaannginnatta. Illuatigulli isumaqanngilanga danskit kulturiat akuitsoq Kalaallit Nunaanni pinngortissinnaagipput. Tassami soorlu ajornarluinnartoq eskimuujussuseq eskimuullu kulturiat nunatsinni atatittuassallugu allanngortinnagu. Taamatut aamma ajornarluinnarpoq danskit kulturiat allanngortinnagu nunatsinni ikkutissallugu. Nunarput angeqisoq allaaqisorlu immikkut verdensdelitut ippoq. Namminerlu inuni sanassavai atortussat materialillu sumit pinerini najoqqutaralugu. Eskimuunit danskinillu kattuttunit inuk nutaaq pinngoreerpoq, pinngoriartuinnassallunilu imminut kalaallimik taaguinnaraluaruniluunniit. Sulilu maannakkut allaat taamaalernini ilisimanngikkaluaruniulluunniit. Taamatut soorlu maannakkut nunat qasseerpassuusut inuit inuiaqatigiinnik arlalinnik naggueqartut. Taamatut aamma nunatsinnit allamut ingerlanngilagut. Eskimuut kulturiata ilai Kalaallit Nunaannut naleqquttut atajuassapput nungutinneqarsinnaanatillu. Taamatuttaarlu pissutsit qasseerpassuit Danmarkimit pisut maangalu ikkunneqarsimasut maani naassapput maani sorlaqalivillutik. Danmarkimili pissusertik assigilluinnarnagu. Tassa maani inuussutissat nunallu pissusia allaammata. Taamanikkut 1940-kkunni sorsunnersuup nalaani ilinniartitsisunut ilaagami Finn Gade. Taanna aamma atuakkiortarami. Atuakkiai nalunngilagut soorlu Aikkua bind sisamat. Imaattoq Kalaallit Nunaata historia. Taassuma siulia atuakkullersua aamma qallunaatut soorunami Finn Gade allassimagaa allariaramiuk inerlugu taava Aggu imissimavaa oqarfigalugu nutsersinnaaneraa taavalu ajornanngippat tuaviuutilaarlugulu. Aggussilluni aasiit immaqa tusanngiatsalluni. Sapaatip akunnerata ataatsip ingerlanerinnaani tamaat nutserlugu imaattorsimavaat, inerlugu tunniussimavaa. Tassuuna takuneqarsinnaavoq qanoq sulleritsigisoq. Aggu Lyngip aallarnigai Nunatta Qitornai qallunaanit akerlerineqalermata inuusuttunnguit marluusut ilinniarunnaarsitaasup aappaa umiarsuarmi Hans Hedtoftimut ilaallutik Aggu Lyngip ajunaaqatigaa. Seeqitaaq tassa uanga kammassuara taanna Karl Egede, Kiilna Egedep ataataa. Taannalu ilinniartitsisuni illersorsimaqisani ataatsikkut Hans Hedtoft taamani ajunaarmat kiggussaapput. Taama taanna eqqarsaatigisarpara uanga. Aallakaatipparput Aggu Lyngiugaluup oqariartuutai taalliaalu toqqorsimminngaanneersoq. Atuakkiortup taalliortup politikerip ilinniartitsisup ilinniartuutiminit ataqqisaasup Aggu Lyngiugaluup oqariartuutai taalliaalu Karolina Platoup 2011-mi aallakaatitassiaraa.